Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, los yog cov niam tsev txiv tsev, cov nyiam kawm tshuaj ntsuab ib txwm siv tshuaj ntsuab. Hnub no kuv yuav los qhia ib tsob tshuaj rau nej sawv daws tau paub. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav muab lub sij hawm muaj nuj nqis los koom kuv rau hnub no thiab. Kuv yuav los qhia ib yam tshuaj rau nej sawv daws tau coj mus siv xws li cov txiv lws iab ntawm no. Yog txiv cog xwb noj nws kuj qab tau laj siab kawg li. Coj los noj ntsws ntsev ntsws kua txob los yog xyaw nqaij xyaw ntsuag xyoob noj qab kawg li. Kuv kuj xis tshaj plaws. Tsob txiv iab ntawm no kuv nyiam noj tshaj. Yog nej leej twg nyiam noj tsob txiv ntawm no, nws kuj yog zoo tshuaj thiab tsis muaj ib yam mob dab tsi. Yog li no leej twg cog tau mloog kuv piav thaum pib mus txog thaum xaus, seb nws yuav siv li cas los yog hais tias yuav zoo yam tshuaj dab tsi. Hnub no kuv thiaj li qhia rau nej paub hais tias tsob txiv iab ntawm no yog ib tug neeg twg mob noj khoom txhaum rau yus tus kheej los yog hais tias fab, nej mus nrhiav tsob txiv iab ntawm no, de cov txiv los quj kom mos mos rau lub tais, tsau dej kub rau nws haus li ob peb zaug xwb ces zoo lawm. Yog me nyuam yaus no ces de li ib qab txhais tes ntawd xwb, tsam iab iab nws haus tsis taus. Ho neeg laus thiab cov me nyuam loj lawm de ntau npaum cas haj yam zoo npaum ntawd. Vim hais tias cov txiv no twb noj tau ua tshuaj xwb yeej tsis ua li cas. Thaum nej paub lawm coj mus siv kuj tau txais txiaj ntsig zoo los ntawm tsob txiv iab ntawm no. Yog peb tsis paub hais tias zoo tshuaj de los ntsws ntsev ntsws kua txob noj thiab rau nqaij noj iab tau laj siab kawg, tiam sis thaum yus noj rau hauv qhov ncauj thiab nqos, nws kuj muaj ib tso qab zib liaj. Yog peb paub hais tias tsob txiv iab ntawm no zoo tshuaj lawm, nws kuj muaj nuj nqis thiab tseem ceeb tshaj plaws rau yus tus kheej los yog yus tsev neeg. Yog li no, cov uas niam tsev los yog txiv tsev yuav tsum los mloog kuv qhia tsob tshuaj ntawm no coj mus tsim kho yus lub neej los yog yus tsev neeg. Tsob txiv iab ntawm no, yog thaum leej twg noj ib yam dab tsi fab los yog yuav ntawd, nws thiaj li yuav cawm tau xwb. Yog li no, kuv qhia li no rau nej, tej zaum nej yuav nkag siab lawm. Thiab nws kuj zoo ib yam ntxiv, yog nej leej twg tau khaub thuas kub heev dhau lawm, mus de cov txiv ntawm no coj los quj kom mos mos, tsau dej kub rau nws haus ob peb zaug xwb ces zoo lawm. Tsob txiv iab ntawm no tej zaum nws kuj zoo ntau yam kawg li thiab, tiam sis kuv ib txwm siv los mus yog ob yam kuv piav qhia rau nej no. Vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav los mloog kuv piav khaws tseg mus tsim kho rau nej tus kheej los yog nej tsev neeg rau yav tom ntej thiab. Kuv qhia li no rau nej xwb, peb mam sib ntsib dua. Sawv daws nyob zoo.